N'oc'h ket chalet ma lâran an dommerez? Non, tamm bet. Grit ma karit. N'on ket aze. N'eo ket re lous an amzer hiziv, gav ket deoc'h? Heol gwenn a-raok glav, heol rous amzer vrav. Ma, un dro lavar. Mat-kaer. Ur skolaerez c'hoazh. Klevet 'peus kaoz eus ar Redadeg dija? Ya, brezhoneg ha plijadur. Bris. Er skipailh aozañ on. Skipailh skar ivez, skipailh kreiz ar Redadeg, skipailh merañ an dud a-youl vat, hag ivez skipailh ar c'hehentiñ. Pebezh micher! Ah nann, n'eo ket ur vicher. Ur basion eo. Ur basion vras. Pegen brav gwelet ar re yaouank kemer krog er vastez, bastez ar stourm. Ha. Ya. Ha din-me ivez da gad blenierien evit karzhañ ma redadeg. Ah. Blenierien ampart. Kompren 'rit? Ya, ya, kompren mat a ran, ya. Ha neuze 'vefe a-du da, da vleniañ karzhañ ma redadeg? Da dreuziñ Breizh evit lakaat hor yezh muiañ-karet war wel? Pet mat eo? Bon, e peus ket dimp ober penn fall evit ken nebeut a dra. A-raok ket. Dipitet on, ar wech c'hoazh, hag adarre. Met n'anvean ket ac'hanoc'h. 'Welan ket peseurt mod e c'hellfen dipitañ ac'hanoc'h c'hoazh. Met n'eo ket ganeoc'h-c'hwi ho-unan on dipitet. Aotrou Emgar en e garr-tan. Gant ho rummad an hini eo. Bon. Boomer Marer. Eo. Ni n'hon eus ket gortozet ac'hanoc'h evit sevel traoù. Hein. Diwan, skeul an emsav. C'hwi n'ouzit ket petra eo bezañ nemet 200 o vanifestiñ er straejoù. Tout pezh gant ouitoc'h eo bezañ tomm horaire en o azezennoù ler. Fin, Sky. Non, mais talv a reer boan sevel skolioù deoc'h Ah Ha perak e rankfen kemer perzh er redadeg? Betegen oar trankil, mousc'hoarzhus, sympa. Ya. Komz 'rit brezhoneg flour, peu près. Bleniañ 'rit mat. Lakaat 'rit ar gwilc'her pa vez em treiñ, hag e lac'hit an dommerez pa vez re domm. Mat. Bon, mat eo din. Nemet Gant ma vo serret ho peg er c'harzhan. Betek an trec'h. Setu miz Mae 2023 Ar redadeg betek an tren Lañset en-dro an abadenn.